uroczystości przywitania nowego samochodu bojowego dla jednostki OSP Węglowice. To wydarzenie ma szczególne znaczenie nie tylko dla całej jednostki OSP, ale również dla wszystkich mieszkańców naszej gminy. Pojazd to przede wszystkim realne wzmocnienie bezpieczeństwa naszej lokalnej społeczności. Na Radzie Gminy Józefina Anna Błaszka Antonczak oraz jej mąż, sołtys Dąb Dróg Marcin